Asosiasaun Eis-Prizioneiru Polítiku Timor-Leste husu governu atu dignifika eis-prizioneiru polítiku sira-nia luta. Asuntu ne'e hato'o husi Prezidente Asosiasaun Eis-Prizioneiru Polítiku Timor-Leste iha Kongresu Nasionál Asosiasaun nian kona-ba estatutu no planu estratéjia tinan 2025. Tuir Prezidente Asosiasaun ne'e, misaun ida husi asosiasaun mak husu governu atu dignifika eis-prizioneiru polítiku sira-nia luta durante okupasaun Indonézia, no mós promove sira-nia istória ba jerasaun foun sira nune'e labele lakon. Asosiasaun ne'e harii ho nia vizaun ida katak labele iha tan prizioneiru polítiku ba sosiedade ne'ebé ita defende ne'e, sosiedade livre, sosiedade justu, demokrátiku, iha sosiedade ne'e ita labele admite iha tan prizioneiru polítiku. Ne'e katak hakarak dehan prizioneiru polítiku ne'e hela ho ami, ne'ebé ke iha luta rezisténsia, iha ba ita-nia rejime foun, ne'ebé ke demokrátiku, uza Estadu de Direitu, i labele iha tan prizioneiru polítiku ba ne'e. Ne'e vizaun maka ne'e. I tuirmai iha misaun ne'ebé ke hala'o, maka ida maka dignifika ne'e prizioneiru polítiku sira-nian, i ne'e mak lori hato'o hodi halo be ne'e, nia programa ba 5 anos nian, nia planu estratéjiku ne'e, promove ne'e esperiénsia, istória prizioneiru polítiku ninian, i oinsá mak nia luta? Saida mak nia luta, oinsá mak nia luta durante a rezisténsia nasionál, bapa dadur nia, dadur hasai, dadur hasai, buat sira-ne'e, mas nia la hamate nia luta, nia luta nafatin to'o ita hetan libertasaun da pátria. Reprezentante delegada husi Asosiasaun Eis-Prizioneiru hateten, atu atinje misaun no vizaun asosiasaun nian, presiza la'o tuir estatutu ne'ebé aprova ona iha Kongresu. Ha'u-nia rekomendasaun ba asosiasaun ida-ne'e katak depois de kongresu, maka tenke implementa planu estratéjiku ne'ebé maka husi delegadu sira aprova, no mós tenke la'o tuir estatutu ne'ebé maka horisehik ami aprova tiha ona. Nune'e ho objetivu ka misaun, vizaun asosiasaun ida-ne'e ne'e bele la'o ho konkreta. Iha kongresu ne'e, Asosiasaun Eis-Prizioneiru Polítiku Timor-Leste mós halo votasaun ba planu no estratéjia ne'ebé sei implementa iha tinan 2025. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.